Paro tapa Appun punabla dung, odokké Pongkir Apuké, mane bojarlo édí oying parakji ngokko saput do. Accha jo dubong. Sein dekko dung baru, hal dung. Hasin dung. Odokké télé sin dung, ai ngap dung baru. Omita sém, dam dé station kinmang. Odokké dam dém nolu comment jonai toka. Odokké gari so gígela buin oying pígiyém na oying ani bak déko píglen toka to. Bhatkere langé, potolé, odokké bengenangé. Odokké aru okkokom laiji, last dop kalu toka. Jikadé mal dung. Édílo sin aye tomason. Kei mangkoi lagi duson. Delík tu bona, ji hoi hobo. Paro tapa dung. Apu dém. Todak bona sokung. Lalen gera, oying dém para para komang. Alu, dali, aru alu dé bek dak bona. Sé bengena dé. Édé bona. Horu hura aru. Ukum sok donam lagang itu bona. Kopé pamana. Hole amém bisup tola rak bona ajjoko. Dui tini goroko. Oto sokki Guwahati pé Panbari kang ala pura oying dam dung. Usité masangam nadung. Usité ai kiri dein. Ama bong, pírpakam taku bong. Aru vaksin dung. Pírpa mal deko dung. Potol dé sé. Kare relek bitung. Moja. Arik kling kangkane. Amdang sini itu. Boja koma. Ek puro itu. Hello guys, ngok oying bari saka bilakji comment bilang, odokké kapop katomílo like bilang, share bilang. Bye bye, tata.